Гитче Къарачай районну поликлиникасына алгъын джылладан эсе быйыл адамла кёб джюрюучю болгъандыла. Кертиди, коронавирус ауруу къатылгъанды. Ол къуру бизни къралгъа, республикагъа болуб къалмай, бютеу дуниягъа джайылгъанды. Къарыусуз саулукълары болгъан адамлагъа бек къатылады. Къарт, джаш деб айырмай, джугъуб температурасын кёлтюртюб, къыйын болумгъа тюшюреди. Быллай аурууну кёлтюралмай, дунияларын ауушдургъанла да кёбдюле. Биз Учкекенде поликлиниканы аллында инфекцион ауруулагъа къараб, 30 джылдан артыкъны ишлеб, уллу сынамы болгъан врач Байрамукъланы Ларисагъа тюбеб, коронавирус аурууну кёзюуюнде къаллай мадарла этгенлеринден хапар сордукъ. Джаз башында ауруу келиб башлагъанда бек джунчугъан эдик. Къаллай дарманла бла сау этерге адамланы ангылаялмай кёб джунчудукъ. Потому что хар ай сайын бирер джангы дарманны чыгъарыб бара эдиле. Энди муну бла этигиз, энди муну бла лечить этигиз деб. А энди уа, конечно, билимибиз кёбдю ол джаны бла. Лечить да этебиз. Но бу ауруугъа мадар да барды. Дарман-мадар да барды. Адам бир-бирине джукъдуруб, джайыб бармазча. Эм биринчи мадар олду. Ол немелени соблюдать этселе, ауруу да джайылмайын барлыкъды. Неда джайылса да, аз-аз, акъырын-акъырын джайыллыкъды. А аз-аз, акъырын джайылыб барса, биз барын да заманында лечить этиб, къарыуубуздан келликди. Ишибиз алай салыныб турады. Ауругъан звонить этеди, специальный номерлерибиз барды, телефон. Анга звонить этеди. Анда олтуруб туралла врачла. Ала назначение этелле. Кереклиге юйюне барыб къарайла. Анализлерин алалла. Къайдам, кардиограмма керек эсе, ол этилинеди. Сатурациясы белгили болургъа керек эсе, ол этилинеди. Адамланы юйлеринде кеслерин ауруб къоюб олтурмайбыз. Барыб, къараб, леченияларын да корректировать этиб, звонокла бла да хаманда да звонить этиб, хапарлы болуб турабыз. Ол центрибизге колл-центр дейбиз районда. Ол бир да чётко ишлейди. Аллах айтса, мындан ары да ишлерикди. На базе районной больницы къуралгъанды. Тамадасы реаниматолог Борлаков Магомедди. Иги кесек врач да барды, фельдшерле да бардыла, медсестрала да бардыла ол колл-центрде. И ала тышына больнойлагъа джюрюрча машинала да бардыла. Энди керекли, бек ауругъанлагъа, конечно, неме этиб, больницагъа ашырабыз. Аланы да оздурмайын. Больницала Черкесскеделле, госпитальла, специальный госпитальла, ары иебиз. Ол себебден иш джаздан эсе бусагъатда иги салыныбды, немебизде, районубузда. Единственно, миллетге тилеригим, бу аурууну былай барыбыз да бирден ауруб джайылыргъа къоймазгъа керекди. Ол, конечно, миллетни кесинден зависеть этеди. Бизни миллетибизни ичинде кёб тюрлю адетлери бар. Ол адетледе бир-бирлерине тюбейдиле, алгъышла айтадыла, неда бушууда тюбейдиле. Ма ол затла заманда ала не киерге керекди? Маскаланы кийиб турсала, иги тюлмюдю? Къонакъгъа бара эсегиз да, къайдам, амалсыз бара эсегиз да, чыкъгъан сагъатыгъызда къолугъузгъа перчаткала кийигиз, аузугъузну, бурнугъузну маска бла, не респиратор бла джабыгъыз. Сора хаманда да къолланы джууб, сапын суу бла джууб турургъа керекди, сапын бла. Джукъгъа чыкъсагъыз да, бир-биригизни къатыгъызгъа джууукъ бармагъыз. Дистанция, социальная дистанция деб аллай бир понятие барды. Ол метр бла джарым, 2 метр адам бир-биринден турургъа керекди. Ол ауругъан болса да, ауругъан джукъдурмазча сау адамлагъа. Ауруу а къаллай аурууду? Ауруу алгъын грипплеча аллай аурууду. Барыбыз да гриппле бла ауруб джашаб тургъанбыз. Но бу ауруу аладан къыйыныракъ баргъан аурууду. Бу ёпкеге бек дженгил чабады. Ол себебден ол ёпкеге бек чабса, къыйын болуб къалады адам. Аны ючюннге къоркъабыз, бары бирден ауруб тёшекге тюшселе, къарыуубуз бизни джетмей къалыр деб, анга къоркъабыз. Поэтому социальная дистанция и изоляция. Вот ма олду первый немелерибиз, профилактический. И дезинфекция. Хар затха дезинфекция этиб турургъа. Юйде дезинфекция этигиз, къолларыгъызгъа дезинфекция этигиз, витаминле ичигиз, саулугъугъузгъа къаратдырыгъыз. Поликлиниканы ичине киргенлей, аллынга медицина къуллукъчу келиб, температурангы ёлчеб, къолларынга да антисептик дарманны къуюб, алай джибередиле ичине. Бери келген адамла кёбдюле. Ала пандемиядан сора да башха аурууларын кёргюзтюрге деб келедиле. Биз районну баш врачыны заместители Хабисланы Ая Суфиягъа тюбеб, аны бла ушакъ этдик. Больницаны кесини къолундан келген заты бла, болгъан затлары бла, Министерство здравоохранениядан келген болушлукъ бла, не мадар бар эсе да, биз да муну аллына къарадыкъ, къуралдыкъ. Кесек заман ичинде ауруу кёб болду. Элни ичинде да, районну ичинде да кёб келдиле ауругъанла. 10 адамгъа къарагъан бла, бир кере келген бла, 100 адам келгеннге къарагъан бирча болмайды да. Ол себебден миллет да бир кесек джарсыды, биз да джунчудукъ, ауругъан медиклерибиз да болдула, врачла, медсестрала, къайдам, башха джумушлагъа къарагъанла. Координационный центр къуралды бизде. Ол координационный центрни Москвадан келген реаниматолог врач, Борлакъланы Халитни джашы Магомет. Аны биргесине бизни джангы главный врачыбыз, Джаттоланы Магометни джашы Ислам, экиси да къолгъа алыб, бригадала къураб, выездные бригады дейик. Ала барысы айланыб элде, джангы ауругъанладан хапар билиб, анализ алыргъа керек болгъандан анализ алдыла. Томографиягъа иерге керек болгъаннга очередьге салыб, кереклисича томографиягъа ийдиле. Дарман джазаргъа керек болгъаннга врачлагъа аланы хапарларын билдириб, ол координационный центрде врачла да ишлей эдиле, медсестрала да ишлей эдиле. Ала барысы бирлешиб, телефон бла сёлешиб, ол ауругъанланы мадарларын этиб кюрешдиле. Аны бла ол биринчи волна кетди. Бизни районнга биринчи ауругъан келген, ол биринчи волнада апрелни 7-синде болгъан эди. Ма, бизде биринчи ауруб башлагъан. Андан бери бюгюннге деричи бир азыракъ болады, бир кёбюрек бола, ауруу барыб турады, кесигиз билгенден. Экинчи волнаны башхалыгъы не затды? Экинчи волнаны башхалыгъы: ауруу джангы чыкъгъан сагъатда дарман да, мадар да иги белгили тюл эди. Былай этсек иги болур, бу дарманны этсек бек джарар деб, кёб тюрлю кёрюндю. Бизде да тюл, башха къраллада да, белгили къралла, Америка, Япония, Китай, Германия, барында да алай эди. Бюгюн кюнде восьмая версия дейдиле, кесибизни Министерство здравоохранения Российской Федерации къурагъан, бу дарманла джарарыкъды, ма бу белгилиди деген затланы бусагъатда аны бла ишлейбиз барыбыз да. Ол керек дарманланы джазабыз. Къолубуздан келгенча этебиз, мадарлайбыз, къарайбыз. Бизни больницаны къарыуундан келген зат. Бюгюн кюнде мазокла аладыла. Ма бюгюн кюннге, сёз ючюн, бизни больницада 9410 мазок алыннганды. Ол бурундан да, тамакъдан да алынады. 5575 компьютерная томография этилгенди, ёпкелеге къаралгъанды. Район больницагъа ол бек кёп затды, бек кёп мадарды. Мындан ары да биз аярыкъ тюлбюз, этерикбиз. Ма бу координационный центр дегенибиз бюгюн да ишлейди. Координационный центрге деричи ауруп келген адамла, бизникиле, поликлиниканы бир джанында кесинде кабинет къуралгъанды. Кабинет осмотра температурящих больныхды. Алайгъа келедиле, къарайдыла, алайда врач олтурады, медсестра барды, кереклисича анализлерин аладыла, хапарларын сорадыла, дарман джазаргъа керекге дарман джазадыла, къыйыныракъ ауругъанны хапарын бизге билдиредиле, тынчыракъ ауругъанны, былай, ёретинирек ётерикни хапарын координационный центрге айтадыла. Ол биягъы координационный центрибиз бюгюн да ишлейди. Ала айланадыла бригадала бла, юйде дарманларын, участковый терапевтлерибиз да къарайдыла алагъа. Къыйыныракъ ауругъан, ол къайсы болады, миллетге, ну, айтып ангылатыргъа. Компьютерный томографияда 30 процентден кёп джайылса ёпкеге ауруу, сатурация дейбиз. Къанда кислород къаллай бир болгъанын кёргюзеди. Ол 95-ден энгишге болуп тебиресе, хауа джетмей, солугъаны къыйын болуп, къарыусуз болуп тебиреген адамланы биз Черкесскеге хапарларын айтабыз да, Министерство здравоохранения, анда былагъа къарагъан Кипкеева Тамара Османовна, замминистра. Сау болсун, бек разыбыз. Бир кере да бир айтхан ауругъаныбызны, бир ийген хапарыбызны сансыз этип къоймагъанды, къолундан келгенни аямайды. Биз ары ийген ауругъанлагъа къарайла да ала, бу ауругъанны, бу больницада иги багъыллыкъды, бу тынчыракъ ётген, ол бир больницагъа иерге боллукъду, къайсы госпитальгъа иерриклерин ала алайдан хапарларын айтадыла. Биз аланы хапар келгенине кёре, кесибизни машинабызны къурайбыз, скорый помощь, реанимация да болады, тюз машинасы да болады. Биргесине фельдшер да барад, врач да барад. Эрлай огъуна Черкесскеге джетдиребиз, ала анда къарайдыла, анда багъадыла. Аладан бери келгенни уже биз да мында къалгъан кереклисин этерге кюрешебиз. Аясовича, ма, сёз ючюн айтыргъа, бизни миллетде былай ауруп башлагъанлай, аптекагъа чабып, андан антибиотиклени талай тюрлюсюн алып, кеслерин багъып башлайла. Сиз ма ол адамлагъа не айтыргъа излей эдигиз? Къаллай дарманла алсала, биринчи былай, энди ма бу гриппден да, немеден да ауруп башлагъанлай, болгъа боллукъ эди аланы тыяргъа. Тюз айтасыз. Дарман бусагъатда эркинди. Аптекагъа бардынг, къаллай керек эсе, къайсы бирин да алгъан да, ичген да кёп этед миллет. Кесича да дарманны кёп этеди. Алай а ол терсди. Къайсы бир дарманны да алып юсюне къарасала, по назначению врача деп турады. Антибиотиклени ичип тебирерге керек тюлдю. Бу ауруу да бир кесек бир тюрлюдю къалгъандан. Антибиотик вирусха джарамайды. Антибиотик ол вирус этер хатасын этип бошагъандан сора, ёпкеге ауруу джайылса, ол сагъатда ичип башларгъа керекди. Андан алгъа противовирусныйле дейбиз. Андан алгъа, къайдам, аскорбинканы ичерге керекди. Ол дарманчыкъла джарамайын, ол дарманла джарамайын, адамгъа теренлей тебиресе ауруу, ол сагъатда антибиотиклени къошабыз. Но антибиотикни да, къайсы бир дарманны да эм алгъа, эм игиси, ауругъан келип кёргюзеди кесин. Телефонла бардыла, телефонла бла звонить этип, хапарларын айтып, врачла тинтип, хапарларын билип, анга кёре джазгъан дарманланы этерге керекди. Миллет кёбюсю ауруп башлагъанлай, меннге компьютерная томография этигиз, ёпкемде джугъум бар эсе, билирим келед, дейди. Компьютерная томография, сёз ючюн, рентген этилинсе ёпкеге, бир доза эсе, компьютерная томография 50 дозагъа кёп болады, аны облучениясы. Сора ол себепден хар эсине тюшген адамгъа компьютерная томография этилинип барса, керекге, керексизге да, аны хайырындан эсе хатасы кёп болады. Алында айтханымча, врачла кеслери къарап, ма бюгюн мынга бу керекди, этерге керекди деп буюрсала, ол сагъатда компьютерный томографияны да алай этерге керекди, антибиотиклени да, башха дарманны да анга кёре ичерге керекди. Къарт адамла бегирек ауруйдула. Ол себепден маска, къолуна къолкъап киерге, ол амалсызды, ол джарагъан затды. Джарамаса, дунияны башы барысы, Япония, Америка, Германия, къайсы бири да, барысы да ол затланы этип турлукъ тюл эдиле. Бир мадар болуп бармазгъа бар эсе, джыйылгъан джерге бармагъыз. Бармай мадар джокъ эсе, маскаланы амалсыз кийигиз. Маска кийгенден сора да, бусагъатда къралны кючю бла вакцинала чыгъып башлагъандыла. Аланы да этерге керек адамлагъа, аны да врачла къарап, кеслери буюргъан этедиле. Сизге джарайды, сизге джарамайды деп. Ол джарагъанлагъа, этерге кереклеге этдирирге керекди. Ол джарайды. Садикледен башлап, школла, тюкенле, адам джыйылгъан джерлеге санитайзер дейле. Быллай затла бардыла. Бу къолгъа къуюлгъан затды. Бир мадарыгъыз болуп, быллай затла болгъан джерде къолугъузгъа да къуюп, сюртюп, сабийлеге да, къартха да, джашха да, тышына чыгъып келсегиз, юйде да тутаргъа, сатып алыргъа да боллукъду, кесигиз этерге да боллукъду. Бу да мадарды бу ауруугъа. Бир мадар болгъан, этигиз, кюрешигиз, кесигизни аягъыз. Джаз кюзде бир кере юсюбюз бла уруп ётюп кетген коронавирус ауруу энтда толкъун къайтханча къайтып, адамланы кесини огъурсуз зели бла симиреди. Врачла ауругъанла кеслери айтханча, аланы эм алгъа лабораториялада температураларын ёлчелеп, андан сора мазокларын алып, тинтип кёредиле. Былайда ишлегенлени кеслерине да уллу къоркъуу барды. Бижиланы Фатима бла Мамчуланы Фериде приёмный покойда юслерине акъ кийимлерин кийип, очередь болуп тургъан адамланы биринден болмаса да биринден джугъуп къалыргъа да боллугъун айтадыла. Мазокла алабыз бурнундан, аузундан, аланы Черкесскге ашырабыз. Къыйын ауругъанланы былайда биринчи помощь этип, Черкесскеге или башха ауругъан стационарлагъа ашырабыз. Эртденден ингирге дери келедиле, ингирде къыйын ауругъанла да болалла. Аллайланы былайда биринчи къарап, биринчи кереклилерине помощь этип, больницагъа ашырабыз. Аны бла къалмай, томографха салып, анда да ёпкелерине къарайдыла. Былайда ишлеген жашла бла къызла Къазийланы Хусейин, Чомаланы Аслан бир кюнню ичине 50-60-шар адамны рентгеннге салып, ёпкелерини суратларын алып къарайдыла. Тёрт медсестра бла тёрт врач эки смен бла суткала бла адамланы аурууларын тинтгелей турадыла. Пандемияны аллындан бери былай ишлеп, 5000 адамгъа томограф салып, ич органларына да къарап, ауругъанлары бла аурумагъанларын тинтгендиле. Бу ишле барысы да хакъсыз этиледиле. Жашла бла къызлагъа адамла кеслерини уллу ыразылыкъларын билдиредиле. Коронавирусдан ауруп, бюгюн кюнде сау болгъан, Къызыл Бокун элде жашагъан Боташланы Владимирге тюбеп, андан хапар сордукъ. Биринчи ашарыкъны магъанасын ангыламай тебиреген эм, жукъ ашаялмай. Андан температурам кётюрюлюп тебиреген эди. Сора юйдегиле докторгъа барайыкъ дейле да, алып келелле да, былайда КТ-гъа салыргъа керек деп, КТ салгъанларында, бу аман ауруу жукъмайды дейле. Ма Хабичева Ая-София Рамазановна къоймай, мен бир кесек мында да турайым деп, огъай деп, немени, скорый помощьну организовать этип, реанимационный машинаны алып кетелле. Мен уже жолда бара, эсими ташлай бара эдим уже. Ары жетгенден сора реанимациягъа салдыла, айдан артыкъ жатдым реанимацияда. Ну, муну айтхан да къыйынды. Кёп адамла ма алайда ауруп, ёлюлерин алырла, шашып ёле элле. Аурууну къыйынлыгъындан акъылларындан тайышып, или комагъа тюше элле, или алай ауругъан, ауушханла кёп болгъан элле. Айдан артыкъны жатдым. Мындан къыйын затны мен айтып да эшитмегенме, не то что испытать этген жашауумда. Бир-бирле, къайдам, ийнанмакълыкъ этип, бу маска деген чотну, перчаткала, дистанция. Амалы болгъан кесини юйюнден чыкъмазгъа керекди. Къайдам, ол антисептикле бла. Ийнанмайын, политикагъа этелле, къайдам, разный болмагъан алдаукъ посланияла келелле да бу телефонлагъа, ма алагъа ийнанып, кеслерини башларына къыйынлыкъ алалла. Ёлгенлени кёре тургъанлайына. Къайдам, бир талай адамыбыз, ма бизни юйюрден да бир талай адамыбыз ёлгенле. Гитче къарнашымы къатыны ёлдю. Атамы къарнашындан туугъан, анамы къарнашындан туугъан, двоюродный къарнашымы къатыны. Бир талай адамны асырадыкъ биз. Ол себепден Аллах бла сакъланайыкъ барыбыз да. Аллахны буйругъу болмагъан зат болмайды. Ну, миллет да кесин сакъларгъа керек, ийнаныргъа керекди. Саулукъ сакълагъан врачларыбызгъа, жанларын, къанларын аямай, ма ол отха, жалыннга кирип, кеслерини жашаулары бла рисковать этип кюрешген адамланы айтханларын этерге керекди. Тюбеген адамларыбыз барысы да районну баш врачы Жаттоланы Магометни жашы Ислам бла врач-реаниматолог Борлакъланы Магометге колл-центр ачып, анда женгил болушлукъну машиналары бла ауругъанланы къысха заманны ичине жетип болушлукъ этгенлерине да уллу жюрек ыразылыкъларын билдиредиле. Аны тышында хар бир элде болушлукъ фонд ачылгъанды. Дарман-дары алыргъа къарыуу жетмеген адамлагъа уллу юйдегилеге дарманла алып бередиле. Бу кюнледе артыкъ да бек бизни республикагъа бек къатылгъаны бла районну баш врачы Жаттоланы Ислам чакъырыу алгъанды. Добрый день, уважаемые жители Малокарачаевского района. Хочу подвести итоги очередной уходящей недели. Расскажу вам о ситуации с коронавирусной инфекцией в нашем районе. С периода с 26 сентября по 2 октября. Хар бир адам кесин сакъласын. Врачла буюргъан дарманланы ичсинле. Пандемия ауруу къатылгъан заманда бир-бирибизге баргъанны, келгенни къоюп, юйюгюзде туругъуз. Эшикге, орамгъа чыкъсагъыз да, бетигизге маскаланы салып жюрюгюз. Къууанчланы аз этигиз. Ёлгени болгъан адамгъа да азыракъ барсагъыз игиди. Аланы да, кесигизни да сакълагъыз. Бу ауруу кёпге бармай кетерикди. Маскала бла жюрюгюз, багъалы жамагъат, дейди районну баш врачы. Бюгюнлюкде бетинге масканы салып баргъан айып тюлдю. бек кереклиди. Биз орамгъа чыгъып, маска салып баргъан адамлагъа тюберик. Бу ауруу болгъанлы, телевизорда айтала, кесибиз да сакъ болабыз, тынгылагъан да этебиз. Ауруудан, бу аман ауруудан Аллах бизни сакъласын деп кюрешебиз. Къарачай миллетни да сакъласын, кесибизни да сакъласын. Тилерим къараучулагъа да, бир къауумла, охо, не саласыз, андан не болады дейле, всё равно салыргъа керекди, дыгалас этип кюрешелле бизге, миллет да, барысына. Тилерим, къараучула, салыгъыз жюрюген заманда да. Жаш адамлагъа да айтабыз. Жаш адамгъа, бу туудукъчугъум да, аны да иймейме, окъугъан да эте школда, школда да иги неме этелле, училищеде окъуйду. Анда да барысы да маскала бла жюрюйле, къолларын да чайкъайла. Врачла айтханнга кёре, маска аз-кёп болса да, адам бир-бирине жууукъ баргъан заманда тыйгъыч болады. Хауада учуп айланнган вирусланы тыяды. Жылы хауаны адам солуйду. Аллах барыбызны да уллу кёллюлюкден сакъласын. Ауруу къайдан келлигин, кимден жугъарыгъын да билмейсе. Ол себепден барыбыз да маскаланы киейик, ол къайда болсанг да сакъларыкъды. Аллах бла сакъланайыкъ, кесигизни сакълагъыз.